My youth, just come. Mi, doctor, lawyer, scientist and teacher, and mi cyaan even read neither. How yuh seh yuh name? Yeah, Jebel. Okay. When yuh, no, listen mi. Meanwhile, Tommy a tell mi fi do it now. Mi a do it now one way. A lie him a tell, mi know a sit down. Can't get no kick down. No, no kick. I will poop on yuh. Well, mi nuh haffi agree wid dat, but no, listen mi. No, no, no. Tommy give mi di signal. See mi a know. See mi a know. Man, nuh touch mi, yuh know. Yes, mi nuh. Wah yuh seh yuh a go do? A lie, a lie Uncle Jim a tell. Mi know seh yuh ass nah no break pon it, yuh know, man. Exactly. So yuh see when yuh tek di man a do so now, is a deh so, a deh so, a di key button. Mi a come pon di time when yuh put mi deh, man. No, yuh see when yuh see mi seh a do so and a do so. When a a try arrest mi, and mi a do so and a do so. Pay yuh poop, yuh know, boss. Alright, yuh see? Why Shirley never give him dat name? A dat di man dem name di name weh him seh dem give him. Which name? Weh name? But yuh seh dem tek weh mi right and yuh see it? Which name? Which other name dat? Shirley now. Weh yuh girlfriend a seh? Mek name fi mi call Kiki Poop. So she mix di medicine. Dat a medicine nuh fi mi. What is dat fi mi? When mi a poop now, mi nuh do dat. Yuh see di man weh Kiki Poop now, yuh seh show yuh? Yeah, mi tek mi time and do so. And charge up first. A so him poop now. A wrong man get him name. Since di Shirley now tek fi him something and put it pon mi. Yuh see, yuh see, yuh see? Yo. A wrong man get him name. Dem seh, but yuh know, mi nah show yuh di difference, boy. 'Cause man a show yuh point blank, yuh know. A mi tell him fi do it. No. A mi tell him fi do it. No. Alright. It come naturally, man. A Tommy Casey. Mi? A lie yuh a tell. Tommy tell mi. Sure. Before yuh miss mi, man. Tommy seh mi fi jape up him, man. If mi never try fi jape him up, we would never hear dat. Are you? Well, dat a It's a good thing him tell yuh. A good point, man. Good point. A lie him a tell. Yuh see, man, yuh see, yuh see? Mi never seh nothing. Di owner fi di case a seh, yes, yes, a good point, of course. I never seh nothing. It a never come out. But when him tell mi seh fi jape up D now, one mind tell mi seh fi go sideway. Blood clean. And mi nuh dip mi hand to her, mi just touch him hand side like seh mi a jape him up. Yuh hear weh him seh? Yuh lucky. Yuh lucky. 'Cause what's up, man? Whoop, whoop, whoop. So a him name Kiki Poop. A mi name Kiki Poop. Yeah, yeah. A mi a di real Kiki Poop. Now, because he so big and strong and look nice now. And mi old and ugly now. He nuh bother fi give di dat, yuh know. Him give mi. And a now, when Shirley dead now, some man come up and seh, Go own di name. Yes, I know Uncle Jim name Kiki Poop. What about, what name, sir? What about di name Rasta VG? Touch him so him poop. Yes, man. My, my, I put him, I put him my shirt, sir. Yeah. Lord, serious. When mi a poop, mi nuh do dat. Weh yuh do? Weh yuh do? But yuh see di difference, Mister Brown? Yeah, man. Yuh see? Yeah, man. Alright, good, alright. Why dem call yuh Rasta VG? Mi nuh want yuh fire, man. 'Cause yuh come fi slaughter mi, man. Hey, run. A him. Mi seh, a lie, man. Yuh know. A lie. Him tell yuh fi seh, drape him. Yes. A lie, hey. Yuh have to be careful. Run, run, run. Yuh understand? Mi is like pepper light when mi a poop inna bath. Look at, look at. Pepper light, yuh know. Stop it now. Mi nuh even give mi invitation fi drape yuh, yuh see. When mi a seh no. Poop on him, D. No, no, poop on him. Run, be careful. No, no, poop on him. Don't mind, yuh know. Mi nuh turn up like a so, seh. Mi a drape up him man like a so. Yeah. Like seh, mi a drape him up so. No, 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 no. Yuh go sideway. Mi come sideway. Watch that road. Watch that.